بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъ лахь, кхидӀа рогӀера суннат хьахор ду вай, 162-гӀа хир ду хӀара. ХӀара سنن من رأى حلما يكرهه. Шена ца дезаш долу гӀан дуй, и дайна волчу стага лело дезаш долу суннат билгалдо кхо, цо хӀун лело деза. كثيرا ما يرى الناس أحلاما مزعجة, боху муаллифо, хӀара жайна яздинчо дӀадолош боху, дукха нахана хийлаза уьш холчу хӀиттош гӀелаш го царна боху. أو ما يسمى بالكابوس, Ӏарбийн маттахь и кавабис олу царах, и гӀо гӀенаш дуй оцарах. وقد تؤدي هذه الأحلام, боху, إلى الفزع أو التشاؤم. Хийла и стагана гина долчу гӀено и стаг чӀогӀа кхерош меттиг хуьлу боху. ТӀаккха и стаг холчу хӀоттавой, цхьа вон ойланашка эгаво цо и боху. ХӀинца хӀара цхьа вон болх хир бу-кх шена, хӀинца хӀара важа хир ду-кх шена, и хир ду-кх шена бохуш, сагатдан волало и боху. وهذه الأحلام يحدثها الشيطان بغية إلقاء الحزن في قلب الإنسان. И санна долу гӀенаш, уьш шайтӀано болх беш гойту боху оцу стагана, оцу стеган даг чу сингаттам божабархьама, и стаг гӀегӀане вожавархьама, и стаг холчу хӀоттавархьама. وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза хилла долу цхьадолу суннаташ дара хьуна боху цуьнан. И санна болу сингаттам, гӀегӀий оцу стагера дӀатоттар болуш, и цунах хьалхавоккхур волуш. ТӀаккха уьш вайга гуллур ду хӀинца, окху цхьана шина хьадисехь гуллур ду вайга боху кхо, и шиъ кхо хьадалдо, уьш доьшур ду вай Дала мукъ лахь. Абу Саламас дийцина, Дела реза хуьлда цунна: كنت أرى الرؤيا أعرى منها, боху цо. Шена хийлаза гӀан гора боху. И гина долчу гӀенаха цомгуш хуьлий, дагар тӀехь, дегӀе дагар тӀехь хьодуша цомгуш хилара ша боху цо. ДегӀе йовхо хьодуш. حمى олу цара цунах. غير أني لا أزمل, боху. И болх шена хилча, иштта тӀе хӀума а тосий дуьйхьна, и болх ца лелабора ша боху цо. حتى لقيت أبا قتادة، أبا قتادة. Абу Къатада шена тӀекхаччалца и болх хуьлуш вара ша боху, шена цхьа вон гӀенаш гинчу хенахь, оцу балхо сингаттаме вожавой. فذكرت ذلك له. Ша цуьнга хьахийра боху тӀаккха шена и хуьлуш болу болх буй, и гӀенаш, вон гӀенаш шена гинчу хенахь, шена и хуьлуш болу, и цамгар чу ша вожавар. Кхечу цхьана хьадисехь, и санна гина долуш долу гӀан шен белшаш тӀехь ломал дазлора шена аьлла боху. Ги лам тоьхча, мел хало йийр яра цо, мел ницкъ бийр бара цо цуьнан, оцу ломал дазлой, оцу гӀено дукха холчу хӀоттавой, и болх хилар боху боху. ТӀаккха ша оцу Аба Къатадате хьахийра боху. فذكرت ذلك له فقال, цо элира тӀаккха шега: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Элчано олуш хезира хьуна шена, аьлла цо. Аба Къатадас, хӀокху Абу Саламате: الرؤيا من الله. Хаза гуш долу гӀан дуй, хьуна цхьа хазахетар деш, хьан дагана там беш ду хьуна, хьуна цхьа дика хӀуманца гуш долу гӀан, иза АллахӀ Делера ду хьуна, سبحانه وتعالى. والحلم من الشيطان. Иштта цхьа вон гуш долу гӀан, иза шайтӀанера ду хьуна. فإذا حلم أحدكم حلما يكرهه فلينفث عن يساره ثلاثا, аьлла. Шух цхьанна гӀенахь вон гӀан гичи, шена ца дезаш долу, فلينفث боху, عن يساره ثلاثا. Шен аьрру агӀора, ай хӀара аьрру белш тӀехула, левый плечо тӀехула, кхузза нафас йойла цо аьлла. Нафас яр хӀун ду хьуна аьлчи, ахьа багахула туй тош санна хӀаваъ арадолуьйтуш, туйнаш ца кхуьйсуш. Тьфу, тьфу, тьфу аьлла, кхузза и хӀума дар, цунах нафас олу Ӏарбий маттахь. Цо аьро беллачу тӀехула тпху, тпху, тпху аьлла кхузза догӀна, и туй тасийла цо боху. وليتعوذ بالله من شرها. АллахӀ Делаций ларлойла иза, ай АллахӀ Деле ша ларвар дехийла цо оцу гӀенан вонах. فإنها لن تضره боху. Оцу гӀено цуьнан цкъа а вон болх бийр бац хьуна, оцу гӀено цуьнан цкъа а зе дийр дац хьуна, аьлла цо. ТӀаккха ахь хӀун до, и гӀо-гӀангиш де бохург догӀна аьлчи, хӀинца, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم эр ду ахь, и гӀо-гӀан гича. ТӀаккха левый белшаш тӀехула, хьайн аьрру белшаш тӀехула кхузза а туй тасар ду ахьа, и кхузза туй тасар догӀна, цуьнан маьӀна хӀун ду Ӏеламнаха билгалдеш шайна ву боху, и хьайна гина долу хӀума, и сийсаз деш, цуьнан мах лахара хеташ, эхь цуьнан цхьа а терго эхь йийр йоций хоуьйтуша, хӀинца адамо догӀна ша ца везаш долу, шена цхьа сийсаз хезаш долу хӀума тпху олий дуьту-кх цо, масалан. И санна, и хьайна гина долу гӀан, и шайтӀанера дуй хууш, хӀара пайхамар суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, эхь кхочуш дича, цуьнах хьайна элчано дина долу тоьшаллаций, فإنها لن تضره аьлла. Лан бохуш дерг тӀейогӀучу ханна даиманна а бохург ду иза. Цо цкъа а хьуна зе дийр дац хьуна аьлча, тӀаккха оцу проблемех хьо хьалавоккхуш ма вай цо. Ткъа элчано дина долу тоьшаллаций, оцу гӀенан вонах, оцу шайтӀано хьайна лелош йолу оцу мекарлонах цуьнан цхьа а хӀума хир доций хууша, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم олий, Делаца хьо, оцу АллахӀ Делаца, оцу шайтӀан, шен неӀалт кхайкхийна долу шайтӀан вонах хьо ларвар доьгу ахь Деле. ТӀаккха оцу гӀенан вонах Деле хьо ларвар деха боху. Ай, везан Дела, оцу гӀенан вонаха хьоьций ларло-кх со аьлла, эр ду ахь. ТӀаккха тпху, тпху, тпху аьлла кхузза и туй тесса, кхин кхечу хьадисашкахь ма-дарра, хӀинца уьш хьадалош Ӏийр дац вай, цигахь билгалдинарг хӀун ду? И санна гӀан хьайна дичу хенахь цхьанне дега дийца ма дийца и боху. А вай хийла нехан Ӏадатехь хӀун догӀна аьлчи, шена цхьа вон гӀан га ма гина, ведда-ведда догӀна, и ца дуьйцуш стаг ца вуьту-кх цо, хӀинца шена хӀун хила долу те бохуш сагатдеш. ТӀаккха хӀара суннат довзахьарий, и болх лелор бацара оцу наха. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо оцу багге балана хьо паргӀат воккхуш хилча, хьан гӀуллакх ду и нахе ван дийца, цуьнан сагатда. ТӀаккха и сахьаби варий и шена цамгар кхеташ хилла волу, и гӀо-гӀан гинчу хенахь, и гӀо-гӀан шен белшаш тӀехь догӀна ломал дазлуш хилла волу. Оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀума аьлла аьлла шена хезачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа цхьаьна тергал ца до ша бара боху боху. И гӀенаш кхин дӀа шен гӀан гичи а, тергал ца дора иза. Ай, кхин цомгуш хуьлуш ца хилла иза тӀаккха. Ломал цуьнан белшаш тӀехь дазлуш ца хилла и гӀан. И хӀун ду хьуна аьлчи, дер дац хӀумма, ийман ду-кх иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьллачунах тешар ду-кх иза. И Делера дуй хууша, шен даг чохь дуьззина къобал а дина цо тӀелацар ду-кх иза. И, масалан, хӀинца хьуна цхьа дегӀа тӀехь цхьа хӀума, цхьа меже лазъяьлла цхьа хӀума хилчу хенахь, лоьраллах хӀумма хӀун ду ца хууш волчу стага цхьа хӀума мотта а моьттина, делахь хӀара цхьа хӀун яздина, цхьа галъяьлла цамгар кхетта хила там бу хьуна аьлла догӀна, цо хьан даг чу сингаттам а божийна. Юха хьо кхеравелла ведда вахана цхьана дика хууш волчу, кхетам болуш болчу лоьран тӀе а вахана, цо хьуна ян езаш йолу проверка а йина, дӀавахьа, хьан дегӀехь хӀума дац хьуна догӀу, просто хьуна яьдинарг, муна яьдинарг юьа цхьа пайда боцу хӀума ду аьлла, масалана, цо хьуна цуьнах долу хӀума билгалдичу хенахь, хьан белшаш тӀера лам охьабужар баркъ барий? Хах аьлла, паргӀатвер вара хьо, варий? ХӀунда? ХӀунда аьлча и лор дика хууш вуй хууш, и кхеташ вуй хууш, цуьнан карахула Дала дукха нахана дарба диний хууш. И зераций хьан билгалваьлла, цо аьлла къобал ма до ахь. И ду и ийман. Оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долуш долу хӀума, цхьа а хӀума а, цхьа мух-мухо аьлла доций хууш, оцу асхьабаша, цо аьлларг, и даг чу дижош хьаоьцуш хилла цара иза. Цундела уьш нахах уггар дуьнен тӀехь пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, и асхьабаш адамах уггар гӀоле болу нах хилла-кх уьш. ХӀара цхьа масал ду-кх, масалана, кхин дуккха ду царах лаьцна вайна дуьйцуш, хезаш а, оццул шен сингаттам беш хилла болу оцу гӀенах, элчано шега цуьнан дарба дийцинчул тӀехьа, элчанера оцу Аба Къутадатехула дуьйхьа, оцу элчано билгалдина долуш долу дарба шена хьакхаьччул тӀехьа, оццул дуьйхьа беза хила болуш болу и бала хӀумма доцуш санна дӀадаьлла-кх цунна тӀера, ма доккха хӀума ду и, дуй? Ма дика хӀума ю и ийман, Дала эша ма дойла вайна иза. والرواية عن أبي هريرة, Абу ХӀурайрас дийцина кхин риваят ю, عن النبي صلى الله عليه وسلم, элчанах дийцина цо, قال, элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إذا اقترب الزمان, зама гергех йолаелча, аьлла цо. Гергех йолаелча бохуш дерг хӀун ду аьлча, тӀаьхьара зама ю иза, Ӏеламнаха цуьнан шархь деш, билгалдеш олуш дерг хӀун ду, вайна массарна гуш дерг ду-кх иза. Шо бетта бараме даха доладелча, бутт кӀира бараме даха доладелча, кӀира дена бараме даха доладелча, де сахьт бараме даха доладелча. И зама чехкаелча, гергех и йолаелча, لم تكد رؤيا المسلم تكذب боху. Бусулба волуш волу стагана гӀенахь гуш долу хӀума дуй, вещий сон олу цунах. И санна долу гӀан харц ца хила герга ду хьуна боху. Ай, почти харц хир дац хьуна и боху. Цуьнан гӀенахь гина дерг кхочуш хир долуш. وأصدقكم رؤيا أصدقكم حديثا. Шух и гӀенахь гуш долу хӀума бакъ хила сов герга дерг мила ву хьуна аьлча, ша къамел дечу хенахь, вистхуьлуш хенахь, бакъ сов луьйш верг вуй, оцуьнан гуш долу гӀан бакъ хир сов хир ду хьуна боху. Ай, хьайн къамелашкахь хьо пуьчбучу бусулба стаг хьо валахь, тӀаккха хьан гӀенашкахь дерг хьуна хийлаза дуьйхьа бакъ доцург гур ду хьуна бохург ду-кх и. Хьо къамелехь бакъ луьйш хьо валахь, пуьчбучу стаг хьо вацахь, Дала ма боху бусулба стаг хьо валахь, хийла хьуна гӀенахь гина долуш долу хӀума, иза бакъ хир долуш ду боху. ورؤيا المسلم, бусулба стагана гуш долу и гӀан, جزء من 45 جزءا من النبوة. Пайхамарал декъча, 45 декъе декъча, оцу дакъошах цхьа дакъа ду хьуна боху и гӀан. ТӀаккха кхечу хьадисехь ма-дарра, оцу пайхамараллех дисина хӀума дац, элча дӀаваьллачул тӀаьхьа пайхамаралла ша дерриге дӀакъовладелла ма дай, и бусулба стагана гӀенахь гуш долу и гӀан доцург аьлла. Хийла стагана гӀенах Дала субхьанаху ва таӀала шен луъург гайтиш йолуш ву иза. فالرؤيا الصالحة боху, بشرى من الله. Дика хила долуш долу, хаза хила долуш долу и гӀан АллахӀ Делера субхьанаху ва таӀала кхаъ бу хьуна и боху. والرؤيا تحزين من الشيطان. Кхидолу гӀан гуш, цхьа вон гӀан гу хьуна гича, иза шайтӀанера хьо гӀегӀане вахийтарх ду хьуна. والرؤيا مما يحدث المرء نفسه. Кхин Делера гӀан хилар доцург, масалан, шайтӀано хьуна сингаттам божа дан гӀан гар доцург, кхечу кепара хӀун гӀан хила йиш йолуш ду хьуна аьлча, مما يحدث المرء نفسه. Адамо шена хьоьхуш долу хӀуманах хийла гӀан гатарло цуьнан боху. Ай, хьо цхьа, масалан, цхьа хӀуманах ойланаш дукха йина-кх ахь. Хьуна гӀенах оцуьнах долу хӀума гатарлуш ду хьуна. Я дукха цхьа хӀума юьхь-дуьхьал хӀиттина хьуна хьайн белхашкахь, ведда леларехь дӀаса. Хьуна и санна дерг, масалан, гӀенах гичи, и дуьхьал далар цуьнах цецвала хӀума дац. فإن رأى أحدكم ما يكره, шух цхьанна гича, шена ца дезаш долу хӀума гӀенах цуьнан гичи, فليقم, и хьала а гӀаттийла, فليصل, цо ламаз дойла боху. Ай, хьала а гӀаттий, ламаз эца, цхьа ши ракаӀат суннат ламаз де. ولا يحدث بها الناس, иза нахе дийца а ма дийцийла цо и боху. ТӀаккха вай хӀинца хан кхачийна, цу тӀехь вай дерзор ду. ТӀаккха и вай хьахийна долу хӀинца кхузахь кхо хьахийна долу и диъ суннат. Дуьххьарлерниг билгалдоккху дуьйхьа, аьрру агӀор белшаш тӀехула кхуза туй тасар. Оцу гӀенан вонах АллахӀ Деле субхьанаху ва таӀала хьо ларвар дехар, ламазан хьо хӀоттар, нахе и дийца ца дийцар. Уьш кхочушдарехь Дала тавфикъ лойла вайна. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш. وإن تطيعوه تهتدوا, оцу элчанна шу муьтӀахь хилахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.